Пӱӱнгі кӱнде аар атлетиканы штанга кӧдірчеткен пасха спорт кӧрімнерінең ода алҷастапчалар. Аар атлетика Олимп ойыннарына кірчетсе, пасхалары хазыхты пиктир алай сиирлерні тыыдар спортха саналчалар. Штанганы кӧдірерінде уғаа сизіктіг поларға киректелче. Мында пӧзік пілістіг тренер полбаза, пиртінче парарға айабас. Нина Шелконоговаға ол саринаң тың талант артхан. Ол Ис аалда саблығ тренер Владимир Эркибеевтің холында ӧскен. Амды Олимп ойыннарына спортсменнерні тимнеҷең училищеде ӱзінҷі курста ӱгренче. Сибирь марығларында спорт тузын толдырыбызарға пӧгінче. Пу просто результат кӧр кӧрерге позының. Ну, хынығым 70, но СФО, лучше Сибирский федеральный округ, идзуғы 70. Ну, пу ам рывок, хынығым тоже кӧр кӧрерге. Аар атлетика республикада амды пис муниципальный пӱдісте тиліпче. Ол Ағбан, Харатас городтарда, Орджоникидзе, Асхыс паза Таштып аймахтарында. Аннаңар чемпионатха 60 азыра спортсмен чыылысхан. Мында улуғлардаң хада штанга кӧдірчелер чииттер. Ікі неделя пазынаң пістің Бердскте спартакиада школьников России полча. Ам кем андар парча, олар тоже постарының кӱстерін сыныхтапчалар. Минің мында андар парчатхан Мяшина Настя кӧдірче Таштыптаң. Но мин сағынчам, турғысхан пӧгіннерібіс идібістіп. Марығ салтырынҷа чиңістіг орыннарны иң кӧп Харатаснаң Ағбан ӱлестіріп алғаннар. Анзы пілдістіг, Хакасиядағы спортсменнер школа соонаң пеер ӱгренерге киліп, спортта устарын чітірчелер. Аннаңар Сибирьдегі федеральный округха Харатастаң тоғыс, Ағбаннаң читі спортсмен парар.